Halo, salam jumpa kembali mahasiswa Universitas Terbuka. Kita berjumpa lagi pada sesi kedua kelas Luton ini. Salam sejahtera untuk kita semua. Pada sesi kedua dalam mata kuliah Laboratorium Pengantar Akuntansi ini, kita akan belajar dan berdiskusi mengenai buku besar. Pada siklus akuntansi, aktivitas posting ke buku besar merupakan langkah berikutnya setelah Anda membuat jurnal transaksi. Pada sesi ini, Anda akan belajar dan melakukan praktik melakukan posting ke buku besar dari jurnal-jurnal transaksi yang telah Anda buat pada tugas pertama. Perlu Anda perhatikan bahwa jurnal transaksi pada tugas pertama telah disusun dengan lengkap dan tepat, supaya aktivitas posting ke buku besar dapat dilakukan dengan lengkap dan tepat juga. Anda dapat melakukan aktivitas pembelajaran pada sesi kedua ini dengan terlebih dahulu membaca materi inisiasi yang telah diberikan. Selanjutnya, Anda diminta untuk aktif berpendapat maupun bertanya pada forum diskusi, karena melalui diskusi, Anda dapat menambah pengetahuan dan wawasan dari pemikiran, baik dari saya sendiri maupun dari rekan-rekan mahasiswa yang lain. Dan yang terakhir, Anda diminta mengerjakan tugas yang kedua untuk menguji pemahaman Anda pada materi buku besar ini. Terima kasih, selamat belajar. Semoga Anda diberikan kemudahan dalam memahami materi ini.